Nyob zoo tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws, zoo siab txais tos koj los qhib saib peb tub Hmoob txhim kho. Lub sij hawm no tab tom yuav kaj ntug txoog. Tam sim no peb nyob rau hauv lub zos Hav Tshauv uas yog ib lub zos ntawm lub nroog Noom Hej hauv teb chaws Laus, nyob rau sab qaum teb hnub tuaj, uas yog nyob ze ze rau ntawm ciam teb teb chaws Viaj Nam, sab qaum teb hnub poob. Nyob rau daim clip video no peb yuav coj nej mus saib txog kev ua noj ua haus qee yam nyob rau hauv lub zos Hav Tshauv no. Tshwj xeeb mas yog nyob rau lub 4 hlis ntuj ntiaj teb xyoo 2018 no. Sawv ntxov tsees lwg kom si na, de zaub nyuj, de zaub nyuj pua nyuj nyob lub zos Hav Tshauv na. Suab me nyuam noog quaj zom zaws pem tej, pom huab nti xwb thiab peb zos toj siab. Twb pom no yog zaub nyuj tag nrho na. Zaub nyuj txog, txiv tsuav zaub nyuj na, tsuav pua nyuj, nyuj. Tus no tsis txawj nrau lawm txiv yom? Txawj thiab los? Pub ua nyuj nqaij xwb yom? Neeg tshiab ntshai yom? Ntawm koj ces thaiv kom ua, tsis txhob tsuav raug nws yom? Zaub txhob dhia deb deb yom? Kho zoo thiab. Thaum ub mas tsis txawj ua li koj na yom? Neb ua xwb los leej twg ua thiab, txiv ua qhov koj rau na? Sawv daws yeej ua koj kev txhim kho los thiab yom, yog muab hais na yom. Thaum ub ces tseem tsuav kiag lub dab kuv ntsia tib thaum. Tus twg xub ua lub tswv yim no tawm los na? Thaum xub xub leej twg ua, neb pom leej twg ua ntej? Tau paub tias yog tus twg ua ntej tab sis mas xub ces tsuav saum lub dab xwb yom. Tab sis ua mus ua los ces ntsia ces, tsis tas tsuav saum lub dab ces li no yog cov pheej muaj txeej. Tsuav tom tej yawm, yuav muab tsuav hauv kev yawm rau ib tog niag tsev no yog zaub nyuj xwb thiab thaum xub mas tsuav hauv kev no yom, es tuaj no yom. Tom qab no ces tsuav lub dab yom. Ua lub dab puas thiab, thiab ntshai raug nyuj thiab, zaub dhia poob hauv av tas thiab. Ces thiaj tau lub tswv yim no tawm los yom. Tab sis nco tsis tau tias leej twg yog tus ua xub xub thawj yom. Yog ib lub tswv yim uas ib lub tswv yim tshiab, ib lub tswv yim txhim kho qhov puag thaum ub los mus zoo zog qub lawm. Zaub, qhov zoo ces ib zaub tsis txeej, ob uas tsis ntshai raug nyuj, peb lub dab los tsis puas. Yus kuj nyob deb ntawm tus nyuj tus kub thiab, tsis ntshai nws tsab kub raug yus thiab. Tus khib rab liag tso saum no na. Yog qhov zoo tso no thaum twg koj yuav mus de ces koj yeej paub tias nyob qhov no ces ncaj qha tuaj tsawv nthos qhov no mus xwb. Tsis ua, tsis nkim sij hawm yuav mus nrhiav. Nkuaj nyuj tso kuav thiab pawg no na. Ces cov quav nyuj los ntws rau nram no ces cog cov zaub zoo rau nram qab vag, qab nkuaj nyuj. Zoo tshaj plaws li na. Zaub no, yug nyuj los tau zaub noj tib si, tau txiv hmab txiv ntoo noj tib si nram qab no. Tom ntej no tseem muaj lub nkauj npuas thiab. Sab tid los nkauj npuas thiab. Ces cov quav npua ntws tid los rau lub kwj ha no rau tim cov taum rau nreeg ntawd, ces tau cov zaub no noj thiab. Tsis rau chiv, tsis rau cov chiv uas chiv quav npua xwb na. Tim no yog zaub nyuj, tab tom npaj cog ib co zaub nyuj de los rau hauv no noj thiab. Me me tom no yog lub nkauj npuas thiab, ces cov quav npua tawm no rau nrad. Nws cov zaub no los zoo kawg nkaus li thiab. Hmoob toj siab lub neej. Lub neej Hmoob toj siab na. Dab tsi los muaj txhua, npua los muaj, nyuj los muaj, twm los muaj. Luaj teb pob kws na. Tsis kawm ntawv ces tuaj luaj teb ntag puas yog? Cov toj roob pem zoo nkauj kawg hos. Luaj teb pob kws na no. Lawv kuj muaj cov tsheb no, muaj cov cav no los luaj. Nws kuj qig lawm ntau thiab. Tab sis nws luaj nqi hav, tsis paub tias nws luaj nqi hav, tej zaum luaj nqi hav yooj yim dua. Pom ntau qhov lawv luaj thiab, tab tom los nag los nag lawv tsis so ne tam sim no. Ntov ntoo na, tej no tej ntoo loj no xyov pes tsawg xyoo mam luaj, lawv muab ntov tas li no ua tej pob kws na. Tsob no ntov ntev lawm, cav lwj. Tej no cav pawg lug. Sim saib seb mas lub neej luaj teb ntov zoov yeej tseem ua li 30 40 xyoo dhau los na. Los los nag thiab lauj. Ntawm no yog peb thaj teb yuav cog pob kws na. Kuj hlawv tau kuj hnyiab kawg thiab, tab sis Hmoob lub neej mas hlawv tag li no los tseem yuav tau txhem tej no kom zoo zoo huv si mas thiaj li cog rau na. Cov yuav cog no mas tej kab tej noog quaj zom zaws li no xwb. Noog pawg tab laug los kuj quaj zom zaws. Cov nyob rau tej nroog loj lawm, hnov tej me suab kab noog tej me teb no, yuav ua rau nej kho siab zim, nco txog lub neej puag thaum ub nej tseem yau, nej niam nej txiv coj nej tuaj ua tej teb ntxhab ntxhab fab fab, ntov tej ntoo loj loj, taug tej kev deb deb nce toj nqes hav na. Tsis khwv los tsis txawj khwv nyiaj khwv txiaj ces yuav tau tuaj ua tej no thiaj tau noj tau haus. Ntuj los los nag kawg na. Lub caij no nyob rau hauv tej nroog loj kuj yog qhuav qhawv xwb, tab sis nyob rau toj siab hauv sab sij hawm no yog hnub tim 19 lub 4 hlis xyoo 2018, nyob rau sab nroog Xeev Xeev Khuam, nram Mees Noom Hej ces huab cua tseem zoo li no xwb. Tuaj rau nruab liaj nruab teb ces pos huab nti nag los los ntau ntau tej huab no, tej huab no mam li sawv ya rov qab rau saum ntuj lawm. Tej thaum ces tib pliag ntshis xwb huab twb rov qab los mus puv rau tej roob tej hav no, ces nag twb rov qab los lawm thiab. Nag yuav tsum los ntaus tej huab no tag ces mam li rov qab tu na. Kab noog quaj zom zaws xwb caij no. Ntawm no tab tom tuaj ntov ntoo xov tus loj kab no na. Hauv no yog ib lub tshav nyuj, ces yuav cog ib koog pob kws rau hauv no no ces thiaj li tuaj txiav ntoo xov, hais tias yuav xuas xov pos los kuj ev tuaj deb thiab. Yog li ntawd ntoo los kuj muaj ntau ces thiaj li ua ib siab tuaj mus txiav ntoo xov. Ces xov ib yam li nram no na. Peb Hmoob lub neej, xuas hmab khi, khaub hlab khi, txiav ntoo txheem ntoo. Ua li no kom tej tsiaj tsis txhob los noj yus tej qoob tej loo. Qhov av no kuj yog hlawv tau kub hnyiab lawm thiab, tshuav qee qhov qee qhov xwb. Cog pob kws rau cog taub, dib lossis yog pob kws tej kuj yuav zoo heev. Tej txhia laj txhia xwm nyob rau lub teb chaws no lawv hu hais tias zos hav tshauv yom. Tseem ceeb yog tej zaub noj zoo zoo mos nyoos xwb na. Vim hais tias tej huab tej cua nws no txias thiab ntuj los nag pauv huab heev, nws thiaj li zoo rau tej zaub no loj hlob, ntxim ntxim qab tas zaj tas zog. Ntawm no yog peb thaj teb na. No yog zaub maj xus, Hmoob ua maj xus los yog maj xus li. Tab sis peb nyuam qhuav ua tau ib xyoos ntau no xwb, no yog kuv los coj niam thiab txiv lawv ua. Muaj li ib laij ntawd na. Thaum ub ua pob kws tab sis muab ua cov ntsis maj xus no tag nrho. Lub hom phiaj mas yuav siv cov quav nplej los mus npog kom cov nroj no txhob loj thiab cov quav nplej kuj ua zoo rau cov chiv lwj ua chiv rau cov no, cov maj xus no thiab. Tab sis niam thiab txiv lawv kuj laus thiab ces lawv ua tsis tau thiab quav nplej los kuj tsis nyob ze lub teb chaws no. Nyob rau puag nram lub qab zog puag nram lawm ces yuav tau xuas tsheb thauj los mus thiaj txog thiab. Mas nyuaj nyuaj kawg li, yuav ua ib yam tsis kom yog ua tau ua lag ua luam. Yus xav tau xwb tsis yog yus los ua ces ua tsis tau. Ntawm no yog niam txiv pej xeem Hmoob tej liaj thiab tej nyuj tej twm. Lub caij no lawv tsis ua qoob ua loo, tsis ua nplej tsis ua pob kws lawm, lawv thiaj muab lawv tej nyuj thiab tej twm coj los tso rau tej nras liaj no. Li ib ob hlis tom ntej no ces nyias yuav tau ntes nyias tej tsiaj rov qab coj mus ceev, vim hais tias yuav txog lub caij rov qab pib cog pob kws, rov qab pib ua liaj dua. Ces coj nej sawv daws los saib kev ua noj ua haus ntawm lub zos Hav Tshauv lub sij hawm 4 hlis ntuj no los xaus li no. Nyob rau lub zos Hav Tshauv no tseem tshuav ntau yam zoo, tshwj xeeb mas yog tej paj hmab paj ntoo tawg zoo nkauj heev nyob rau lub sij hawm 1 hlis ntuj mus txog ntua rau lub 3 hlis ntuj. Tiam sis xyoo no peb tub Hmoob Txhim Kho los yog THTC tsis muaj lub caij peb thiaj los tsis ncav tej paj hmab paj ntoo. Yog li ntawd peb tau npaj phiaj xwm tseg lawm hais tias lwm xyoo peb yuav nrhiav sij hawm los yees tej paj hmab paj ntoo zoo nkauj no rau nej sawv daws tau saib thiab. Ua tsaug ntau uas nej pab saib thaum pib los txog rau thaum xaus, thiab thov nej pab subscribe es nej thiaj tau pom peb cov video tshiab tshiab lawm tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua lwm clip video. Nyob zoo nej sawv daws.